Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны информациатә ҭыжьымҭа «Аоперативтә хҳәаа». Уа шәара ишәҳардыруеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусуреи ареспублика аҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Аҟәа инхоз, 1977 шықәса рзы ииз Халепа Владимир Иури-иԥа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Халепа идырбалеит иныҟәигоз имаҭәақәа ирҭаҵаны иҵәахны имаз аҵиаа аблахкыга ачаза аекстракт иалхыз 12 грамм инареиҳаны арҩашьыгатә маҭәашьар зҭаз амедицинатә гәырқәа хԥа. Иара даанкылан Аӡаӡа лыхьӡ зху амҩаҟны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылоу иганахьала апроцессуалтә ӡбамҭа рыдыркылоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа аоперативтә усқәа раан иԥшааны, илганы иқәырхит арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злыҵуа аҵиаақәа ахьаадрыхуаз аплантациақәа. 19 000 шьапы инарзынаԥшуа, Аԥсны азаарыхра азин ыҟам аҵиаақәа аныцәеи аблахкыгеи амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит Очамчыра араион аҟны инхо Ешсоу Ҷанба инхарҭа иаҵанакуа адгьыл ҭыԥ аҟны. Арҩашьыгатә алкалоиди, аблахкыга чази аопии, насгьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана ҳәа ззырҳәо злоухырц алшо аҵиаақәа аныцәеи аблахкыгеи Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр акриминалисттә центр аекспертцәа иҭырҵааит. Аӡҩыбжьа ақыҭан инхо атәылауаҩ Ҷанба иара убасгьы идырбалеит арҩашьыга аҟаҵаразы напылаҟаҵара марыгәақәеи арҩашьыга злоу аҵиаақәа раӡеи арыӡҭыга зҭаз апластик иалхыз аҭрақәеи. Ешсоу Ҷанба ацәгьоура аҭыԥ аҟынтә дыбналеит, иара иаанкыларазы аусмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Изакәанымкәа заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа акультивациеи рзуреи аарыхреи афакт азы рашәарамза 9 рзы Очамчыра араионтә прокуратура ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа Пицунда ақалақь аҟны Асолдаҭ аӡиа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны ирыԥшааит Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа аныцәеи аблахкыгеи. Арҩашьыга злырхуа аҵиаақәа уа иаарыхуа 1973 шықәса рзы ииз Арӡынба Енрико Зиа-иԥа иара ихаҭагьы арҭ арҩашьыгатә маҭәашьарқәа идикылоит, идкыланыгьы дыҟан. Аҵиаа аблахкыга аҟны аекспертцәа ирыԥшааит алкалоид, аныцәа ашьапқәа ракәзар, урҭгьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана злыҵуа роуп. Енрико Арӡынба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, рашәарамза 7 рзы иара хьырхәрас дырбаандаҩын. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан анхарҭа иаҵанакуа адгьыл аҟны иԥшаан аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Атәылауаҩ Задикьан Рафаель Ситрак-иԥа инхарҭа аимдараан амилициа араионтә ҟәша аусзуҩцәа илыргеит аус зыдулаз еихшаны еиуеиԥшым акәалаԥқәа ирҭаԥсаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Аԥшәма ихаҭагьы аиԥш зеиԥшыз арҩашьыга идкыланы дыҟан. Иара убасгьы Рафаель Задикьан идбалан абџьар иџьаԥҳаны, артҟәацга зцыз анапылаграната, абџьар хьшәашәа. Рафаель Задикьан иганахьала Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла 217-тәи, 223-тәи, 218-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацнаркит. Ареспублика административтә зинеилагарақәа рзы 45-тәи ахәҭаҷ аилагаразы Задикьан макьаназы административ хьырхәра ихигоит, анаҩс иара иганахьала апроцессуалтә ӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп. Алаҳаӡы ақыҭан инхоз, 1966 шықәса рзы ииз Оҭырба Роман Расим-иԥа иҩны еиҿкааны иман аҵиаа аблахкыга аусудулара. Атәылауаҩ ишазгәеиҭаз ала, иара идбалаз напылаҟаҵара ахархәагақәа рыла арҩашьыга иоуан. Роман Оҭырба даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭеи Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи амилициа аҟәша аоперативтә усзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Оҭырба иҩны аимдараан амилициа аусзуҩцәа илыргеит аҵиаа аблахкыга аус зладыруло амаругақәа, иара убасгьы арҩашьыгатә маҭәашьар опи ацәынхақәа зҭаз агәырқәа, аблахкыга ачаз аекстракт. Амилициа аусзуҩцәа иара убасгьы Роман Оҭырба иҩны ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар злырхуаз алша аопи алкалоидқәа злаз ирҩоу амаҭәашьар аблахкыга ачаз. Атәылауаҩ иаанкылара аамҭазы ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа марихуана, морфин, опи идкыланы дыҟан. Иаанкылоу иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Административ хьырхәрас иаанкылоу изалху арбаандаҩра аамҭа анихигалак анаҩстәи иахьырхәрышьа азҵаара ӡбахоит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит 1960 шықәса рзы ииз Устиан Саркис Гаик-иԥа. Уи иҩны Амзара ақыҭан адашьма аҵаҟа изакәанымкәа иҵәахны иман ахымца бџьари аџьаԥҳани, асистема Калашников иаҵанакуа автомати уи иацыз ахқәеи ылгоуп. Атәылауаҩ Устиан инхарҭа иаҵанакуа адгьыл ҭыԥ аҟны иҵәахны иман заарыхра азин ыҟам аҵиаақәеи аныцәеи аблахкыгеи. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа занааҭтәи аусеилыргара аусбарҭа атәылауаҩ Устиан иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи, 218-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацнаркит, иара араионтә ӡбарҭа ақәҵарала хьырхәрас дырбаандаҩуп. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәша. Занааҭтәи аусҭҵаара аҟәшахьы инашьҭын Гагра ақалақь аҟны инхо 1996 шықәса рзы ииз Гәынба Едуард Зурик-иԥа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шидирбалаз атәы зҳәо аматериалқәа. Ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 10 рзы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа атәылауаҩ Гәынба инхарҭа ҭыԥ аимдараан иԥшааны илыргеит 100 граммк инарзынаԥшуа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана, Едуард Гәынба даанкылоуп. Иара убри аҽны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Лаԥсҭарха ақыҭан 1991 шықәса рзы ииз Варвашьтиан Артур Сурен-иԥа инхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа аҵакыра аимдараан иԥшааны илыргеит арҩашьыга злырхуа аныцәа ашьапқәа. Варвашьтиан даанкылоуп, ари афакт азы аматериал Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара аҟәшахьы инашьҭуп. Аҟәа ақалақь аҟны рашәарамза 6 рзы аҭыԥ змаз ақәылара далахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны даанкылан аҳнықалақь аҟны инхо 1998 шықәса рзы ииз Ԥлиа Русҭам Иван-иԥа. Ацәгьаура аҭыԥ шамаз азы Аҟәа ақалақь аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟаҵан рашәарамза 6 рзы ашьжьымҭан. Аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵаара оперативтә гәыԥ ишьақәнаргылеит Аҟәа Лакоба ихьӡ зху амҩаҟны усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы адәқьан Артиом дыҩналаны 12 000 мааҭ афатәи авидеоҭагала аблок ишиӡаз. Иара убри аҽны ахәылбыҽха Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ари ацәгьаура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит Ԥлиа Русҭам, уи иҿы иқәшаҳаҭхахьеит. Ари афакт азы рашәарамза 6 рзы ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 158-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Анаҩс изыцҵаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан иаанкылоу атәылауаҩ Ԥлиа иганахьала Аҟәа ақалақь аҟны аамҭала дахьынхо аҩны аимдараан илган 12-тәи амиллиметр иаҵанакуа акалибр змоу ахқәа, аԥса зхоу аҳәызба, аҩны аԥшәма ԥҳәыс 1986 шықәса рзы ииз лажәақәа рыла урҭ лара илтәуп. Аусеилыргара иацҵоуп. Гәылрыԥшь араион Баӷмаран ақыҭан лаҵарамза 27 рзы аҭыԥ змаз ақәылара афакт азы имҩаԥгаз аусеилыргараан даанкылан ари ацәгьаура далахәын ҳәа зыгәҩара рымаз аҩбатәи ацәгьаҩы, 1991 шықәса рзы ииз Ҷанба Инал Слава-иԥа. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан уаанӡа зыԥшаара рылаҳәаз атәылауаҩ Ҷанба иԥшаара иазырхаз агәаҭарақәа мҩаԥган Баӷмаран ақыҭан, иара инхарҭа ҭыԥ аҟны, уа ауаҩы дахьнымхоз ауадаҟны игылаз асеиф аҿы амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит еиуеиԥшым акалибр змаз аџьаԥҳани абџьар хьшәашәеи. Анаҩс излашьақәдыргылаз ала, игәаҭаз аҩны 1973 шықәса рзы ииз Ҷанба Слава Вадик-иԥа ишитәыз шьақәыргылан. Ари афакт азы зыӡбахә ҳәоу иганахьала Гәылрыԥшь араионтә прокуратура рашәарамза 10 рзы ашьаус хацнаркит. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала Слава Ҷанба аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. Ақәылара иалахәыз ҳәа зыгәҩара ыҟоу 1991 шықәса рзы ииз Ҷанба Инал Слава-иԥа аамҭала дахьынхо аҭыԥ аимдараан Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан аусҭҵаара агәыԥи Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа иԥшааны илыргеит ижыз апластикатә ҭрақәа ирҭаз артҟәацгатә маҭәашьарқәа, абџьар, аџьаԥҳаны. Хықәкыла иуҳәозар, 400 грамм зыкапан иҟоу атротилтә шашка, аԥжәага, урҭ ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭыҟьаразы еибагоит. Иара убасгьы илгоуп зхәы ркьаҿу аревольвери 9-тәи амиллиметр иаҵанакуа акалибр змоу ахқәеи, урҭгьы еибашьыгоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Гәылрыԥшь араион ӡбарҭа ақәҵарала Инал Ҷанба дырбаандоуп, иара ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аԥшьбатәи ахәҭа 159-тәи ахәҭаҷ ала, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла иарбоу ацәгьаура идыԥхьаӡалоуп. Уаанӡа иҟаҵаз адыррақәа рыла, ацәгьаура аҭыԥ аман лаҵарамза 27 ауха. Усҟан ҩыџьа асабрадақәа зхаз ацәгьауцәа аревольвери аҳәызбеи рыла еиқәных иҟаз, ацәгьаура иақәшәаз илықәмақарны лмазара ӡаны, арзаҳал зҩыз лмашьына ала ибналеит. Имҩаԥгаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи ашәарҭадаратә маҵзуреи, Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа рашәарамза 4 рзы ари ацәгьоура далахәын ҳәа гәҩарас дҟаҵаны дааныркылеит 1971 шықәса рзы ииз Сақаниа Георги Георги-иԥа, Баӷмаран ақыҭан инхо. Ацәгьоура иақәшәаз, лмашьына илцәыӡыз амазара ахәҭакы иара убасгьы иԥшаан. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара агәыԥ. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа ара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Есыҽны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра административтә зинеилагарақәеи ашьаустә ҟазшьа змоу ацәгьоура рыгәҽанҵареи хықәкыс иҟаҵаны аусмҩаԥгатәқәа ирҿуп. Амҩа ахылаԥшратә маҵзурақәеи аоперативтә маҵзурақәеи русзуҩцәа рыла идырӷәӷәеит. Амҩаҟны ашәарҭадара аԥҵареи амҩа-транспорт ԥҟарақәа реилагара аарԥшра иазырхаз ареид-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа 1222-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа аҭакԥхықәра иақәдыршәеит. Урҭ рахьтә 48-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ыжәны амашьына аԥсҟы ахьыркыз азы. Ауаажәларратә зинеилагарақәеи амилициа аусзуҩцәа рхымхәыцреи азы хәҩык атәылауаа административ хьырхәра иақәыршәуп. Аӡбарҭақәа рықәҵақәа рыла 16-ҩык атәылауаа ареспублика административ зинеилагарақәа рзы акодекс 45-тәи ахәҭаҷ еилазгаз административ хьырхәрас ирбаандаҩуп. Ҩыџьа атәылауаа хыхь зыӡбахә ҳәоу азинеилагара аиԥш зеиԥшу азы ахараԥса дыршәоуп. Административтә зинеилагарақәа рзы инарҭбаау аинформациа шәоурц шәылшоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит аҟны. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.